Antumani geden ximpotu kebe, nke gana daga nindu su a ko, nke jakkoru ma sangati ɲoko. Bantumani kota su botu, sogonu su botu. Bantumani tu tongu ko. A do xiri ke botu xare, an gari worin ke gam de gelle fana. Bantumani ti sefene botu. A, ke ta ka geren xiri. Na daga, xa kadi botu daga na du sangolina. I be gani pay, i be gani ngoti. An na toxe, ɲi tu ku xa fina. Mbambara ɲi tu nke ma sangati de. Nke jakkoru ma sangati mbambara ɲi tu. Ku. Nke jakkoru ma sangati ɲi ku. An famuna lenki, a na tu nanti bambara ɲani. Nke gana daga botu nti sangati ni ɲoku. Voilà. Ɲoku kuku. Ku, an famuna lenki. Hari ben din pay, nga tengre botu mu. Nga tengre botu, ona me fam. Bantumana, akhinde ngo bokke botu. Kota su botu, kota su botu, anti tongu ko. Kota su. Nke jakkoru ngana daga lenki ngo tongu ko. Debe Gume. Naam. Ndan deben ko fume. Jakkeru wani. Yo. Mbogo taka. Ndi ɲino. Ndi xiri. Xa jakkeru ati killi baye tarana. Yo, ke yani. Yo, sasa, tege. Na wari gacce mangori. Jakkorun pinken ke maxa ken ko. Sere xa fuɲani. O gana xiri anterini. Soro ngana kimbaka ke nga wuredu. Yo, alhamdulillah, ndan tiga. Sasa mange. Sefe nga maxa, bismillah. Dogume an tongo. Dogume, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. O da la tiga, o da faren tiga. Sasa ken ke nga fi banan toxo. Ke ɲano lada. Lada nu ko. Jama xa bismillah. Bana xunda la na fare islamin. Fil kappe maya de. Sikanguro xa ci xurte mini. Xana lingum piligem killen dara mexiya. Karankar jaxen sakalla yaxaru. An gana batumandi koren ɲa, an na koren ku ɲa, an na batuman fit dono. Ka ɲer ɲelle ngana taxura buran kute ture. Seg segane nene ngili ngo tan bete ɲa. Finkindo kebi, mungundo, mumundo kebi, murugundo kebi, lungundo kebi, i gana taxun rexe be, Allah inne no me Allah mpinkongen tuno. Jara tammo xullun tammi gantan jibanga. Jara xus xolle xullen sakkan palle ke erno xure. Jama bismillah. Sasa ke nga fi banan toxo. Mukke ke. Ba docteur ɲarlini. Docteur Alcantara. Nda xiri. Kanandi ado jamana masala. Wallahi. Sasa ken ko na bana duk. A ganari. Ona masala. Wallahi. Ken ke masala siri. An tongo. A suna mu. Tongu. Yo, sasa ke ona docteur bana duk. Docteur na bismillah. O suna masala. Aha, inshallah. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ayam pi maxa de, ɲe haju ɲa, ɲe haju ɲa. Tata mu ke mere xarbi. Haju ɲa ne, haju ɲa ne. Bara mu ke xarbi am jofe. Ah, docteur Lela, docteur nga fini man. Fankancere, i kuntu fo girni no. I gana leer be gota irin kenya. Irin ke leer. Leer ke am kiɲe. Mu ke mu jofe. Inshallah. Wa di kun docteur ni ɲa, fankancero yani ku i gana kebe ko ke. Yo, ay ma, ay ma, hay. Kantara. Bismillah, bismillah. Kantara, docteur, docteur Mpay. Kana ko ɲi Kantara. Al Kantara. Alhamdulillah. Nawari, nawari. Kantara, taxu, taxu, taxu. Bismillah, taxu. Bismillah. Bismillah. Yo, docteur. Docteur Kantara. Bismillah. Bismillah. Bon, chef. Yo. Comme kasoso nari situation sanitaire. Debe ke watte kebe gayi chaque mois, chaque jour, chaque année, on a debe. Mais chef, an debe nga, y a trop de maladies. Hein? Ke anta an debe nga, parce que ça, ke sella de yani. Ke gan debe be, ke debe boro. Donc il faut kani ku xani sella, kani ku falle xani sella, kani ku kamu xani sella, wurodu xani sella, mexe maxa toxi. Ça c'est de un. Bon, le reste, yo kuy maxa ngi koy na xay bane bane. Bon, xani xa fayi, donc na ke bagandere. Tankundu. Bon. Ke yanga ke tout ça c'est bon, il y a ça. Bon, il y a ça aussi. Alors, alors, alors. Alors, il y a ça aussi. On prend tout ça. Donc, à Manyame, il y a ça aussi. Ado mane kanere. Donc voilà, nasbi kandangani, watengo bo ande be ke, ke kile ya. Xaso ke no watengo bo. Parce que sere be ga ko comme Jakkaru, donc ado certaine ne, ado yaxare do lumu. Iri kambe ke i ga jarna quoi, sere gebe, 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 gebe quoi. Donc voilà, an ke tu. Yo, kambo josade ɲani. Kambo josade ɲani ke. Donc il faut ke i na laxe ke, yaxare ke na laxe wanki. Kiye, yaxare ke na laxe wanki, wala lemine ke na wanki, suxuba do lele, a ga na yige, a ga na saxana wanki, c'est bon. Bon, brosse à dents ɲani ke ga. Keni brosse ɲa. Voilà. Tubabu xalle wo sabune rone na kafe na wanki siri. Na mexe ke subogu laxe ke noxon quoi. Bon. Ke xa nga ke xa tu. Jampe ɲani ke. Donc, il faut que watte ay fete noxo. Il faut que fexe ke wanki siri, là ici, ya kane tout le corps. Parce que watte ke ay fete ke kamma. Bana botore kana ro fete ke noxo, ana watte ke roni. Donc, lemnu ku et puis slip ke tu wankini. Yugu ku slip ke wankini, bo ke su watte liti, kira kaga, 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 et puis ana salte liti quoi. Donc, il faut que na ko an debe ndanga, il faut qu'il na ke su de propreté, c'est très important. Fete, yirame, pantalon, slip, fo su maxa toxi la. Alors, et puis, gana tiye yiga, il faut que y a ça aussi, quoi. Ke yana mexenu ku baxandi. Voilà, il faut enlever les saletés qui sont sur les dents là. Ando ba, donc tout ça, donc voilà. Même kitu ku wa xana wa xiye, et puis ana labe. Ken mane sone ke ti kera mane. Segene kutu fo. Voilà, c'est ça les coupe-ongles là. Il faut bien nettoyer les ongles là, parce que si tu manges dans les bols là, les saletés là, avec, comme ça, si tu mets ça dans les bols là, tu manges ça, ça donne les saletés. Oui. Donc il faut couper, couper. Chaque jour, il faut couper propre, net, nickel. Oui. Bon, chef, ke xa, c'est très important. Ke, on a ro nuxune ɲa ba? Oh non, ken tro nuxune, ke ron tro ɲa coton-tige. D'accord. Il y a ce mois-là, il y a cinq personnes qui sont venues. Et les plumes des poulet là. Comment on appelle ça là, comment ça, les... C'est trukutare. Voilà, les trukutare là. Les trukutare là, les gens, ils mettent ça là, ça casse à l'intérieur, ça casse le tympan. C'est pas bon. Il faut chercher cela, ou bien il faut chercher là, regardez, un petit morceau de bâton là, hein. Il faut mettre un peu de tissu là, et puis nettoyer, c'est bon. Voilà le problème de ton village. Donc, li ke ɲa ko xa dangani, docteur, donc, en tant que docteur, na expliqué xa dang, il y a trop de maladies ce mois-là. Donc, an ga ma debe, donc, moi, je vais faire le rapport. Je vais envoyer ça au préfet. Ay, maxa ke ɲa, maxa ke ɲa. Dan xanjo. Voilà. Maxa ke ɲa, maxa rapport. Et préfet ke ngana riyere ke ngana ke. Donc, ke ɲa ni wacca ke xabila ngere, xa kebe ga xama xa. Yo, jama xa da muku ba. Ormu tata. Yo, jak, Alcantara. A da kumbe ko da, o da hay. Mexe ɲana debe ke noxon. Kamundo ɲiɲe. Ha, debe ke su mexe ɲana. Sa seken ke wona hayno wa sefene moxo be. Sebe nga sere be maxa. Ana ko. Yo, Alcantara docteur xorani. Préfet ɲanda xayere. Ana debe ke, ana jangaro ko beno yere, ana supagan. Yo, sa seken ke. Bismillah. Rali Mahamadou, sebe nga xama. Tata, oran digamen. Yo. An digamen cu front pro. Yo, xa wayan palle. A ci ke, docteur na bismillah. Wura suwa ko foni ke debe. Tamu. A ci ke, comme ari o ime an nafanga. Fo goya, ana feri ɲa ga bokko moxo be. Donc, wona sukke da batte. A gana ti kebe wona kende beri. Yo, Allah sogan cogo. Yo. An tongo sefeni kiya. Maxe ke ken na tongo ɲa. Bere xarta ke, bali ɲaxe paga di ɲanga ŋutu nara jokko kangal la. Ndax kira fanxere ke ɲa. Ha? Ken pat kille. Kille, kille, kille. Ken maɲa, ken maɲa, ken maɲa. Jike be ga mudu gina jokko. Yo. Ken maɲa. An gana koy na ko. Ɲexe nji. Yo. An gana koy na ko ne. Ken maɲa. Debe, ken ta dungene kenga, ke debe ke ken kenga, règlement ɲa rono. A ɲa kawsi. Règlement, mexe ke noxu su, noxu be gana daga na jinjo noxu be, non, non, ken tay. Ça c'est ken ke debe ke, sere be gama ɲa, o nan sitina, o nan katu. Na diga mbare ko. Debe ke fo. Na diga mbare ko. A ɲani sere ŋuta ŋa xay kati kani, an ina ɲanga jokke ke wara mbeddani, ina ji jokke ŋar mbeddani. Ken maɲa de. An watte ɲa kinno, bawni lendi jago ɲana. A ɲa ti kay. A ɲana, an na xalen ciga, na siga, na sere xay kati kani. An mugu ba? Docteur ngari kebe ko tonguɲa. Yo, to kan xebre. Daga na mugu ba? An ke ngana dabari ina bono. An ŋa ti ke xa xote ɲani. Donc, mais an tongo. Nge mere me ke be kara janga ke ɲani. Noxo lina, laxe lina. Lemme be kara kutu, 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 ke ɲa choléra. Ke ɲan choléra. An tan kite, kite mexentu kunta wanqini, an gana yige, an tan kite wanqini. Lemmen ga ke ɲa. Même angine ke, ko ɲi France tine angine. Ke ni xanne ke. Xore ke noxo. Xore ke noxo, ke xa ɲaana jangoro ɲa. Aca, tata. Jangoro nga be. Tata, ke su masala nduro. Yo. Xajuni ngobo ɲaani. Yo. Sere su ga xaju yanga ko gume. Waci ke an na duwa. Yo. O na yampe me maxayi. Sere su ga na yan xaju nga. Voilà, ke ɲa ni, j'espère que le message va passer. Tuwanŋe nte de. Nke ti tuwanŋe. Sere su ga na daga kanga, an na ko an ka lemine ke da, an na ko yaxare ke da, an na ko igo ke da. Xana labe ke xana deberi. Ken bana yonki san deberi. Mexe ga no xusu watte ɲa no. Awa, kiyani docteur. Allah sogan cogo. An do baraje, bismillah. Nawari, nawari. Nawari, nawari. Nawari, an do baraje. Kankara, nawari. Nawari. Alhamdulillah. Kunduwani, debe ke mexe duru, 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 duru. Ha? Tonŋunde kota su mexe ɲanta, kiyen do wuro, an ga watu duru. Watu duru, comme bu noxo. Hari wanqiye sere. Bantumana an gar kebe kon kemu dunŋay. Nti docteur njarande. Mudamay. Mudamay. Nti ko ngi ɲaxenda, nti ko ngi domunda. Nti docteur xibare. Ala fu miskina ku ɲari tini debe. Lantey. Har nanti yarxaten tinke maxa. Yange ɲa sibirana. Lantey. Seberi. Nti docteur xibare. Yarxaten ga tamba surangulle ke. Antele, farigiti pinna da gida ntey. Ntey. Andi nke sabari. Ntey. Farigiti pinna ntey. Ntey. Dew gume a fa loxo. Ona sitina sas. Ke serege mu ke wara. Ntey. Har ko den timma ti docteur. Numana ti docteur. Ni kan ni tunga tinjare. An paya anta wanq. Anta wanqini, anta nan ko josona. Sebe ke an bana bana ko. An bana ko. Ke budu ta wa ɲaxame. Awa botu ntey. Kota su botu, kota su botu, i ti docteur ndi xiri botu nga xadi, yeli sidi xudo mana bondu mena len katte nga len ki xadi. Assalamu alaikum. Salam. Daru. Naam. Ça va? Ça va bien. An do kon xinne yan me ba? Xinne yan me. O ku giri debugume mbotu mbanga quoi. Bon, a do xiri botu ɲa. Bon, digame sum toxi gama ko lenki quoi. Iyo. Franchement, i debe mexe. Debe mexe, salte ngo maxa debe noxo. To docteur ke ga fo su ko tonŋu xani. Iyo. Parce que nge miriye do sasana xa nge debe ke wor moxo be. A maxente yana. Franchement. Iyo. Waca, i ti wona fini yana, wona utiliser. Iyo. Comme fini yana, o kan xaw i deberni. Wona du korosi mexenga. Iyo. Wona du tang mexenga. Kengen mane, an gana yige. Iyo. An na laxen laga na wanqi siri. Iyo. Plus, kamso sari an xayi daba teng aussi. En plus, cure-dent, comme exemple, cure-dent mane, a wonda ti ɲigande kota be. Iyo. Bon, cure-dent, adu nda du, no bane ri pour na koyanga. Surtout lomnuku. Iyo. Lomnuku, a na lomnuku korosi ya. Iyo. I gana yige waxati su an ni korosi, seli yige brosse à dents de bari. Avant de dormir, i na i raqe ŋanqe. N'est-ce pas? Parce que a ti xara kos kos an do debe ga noxo, maxambanu ŋeyi. Iyo. En plus, silipunu yoguni fay, maxambanu ku silipunu ŋa, iyo, i mexen to ɲani. Iyo. A silip gebe wori, su mexente an, yaxanu ŋa, a su kefine ya. Xa quand même, on a du korosi quand même. Iyo, iyo. Yo, ke yani nda geri quoi. Cure-dent ke yani ke. Iyo, iyo. Lomnuku an xoti ndanga ya, lomu, an ni lomu korosi. Iyo. An mugu ba? Iyo. Voilà, i nda yige, an ni korosi. Iyo. I nda yi saqa, an ni korosi. Iyo. Kitu, o nda yigan waxati be, eau de javel an na ro jinnoxo. Iyo. Plus wattu ɲane, choléra ŋa, ya palu, ya tout. A su yey quoi. Iyo. Franchement. Voilà, o do ke ɲangi debugume noxu ŋa, bon, ku digamanu quoi. Iyo. An ger wor moxo be. Ah, a siro, docteur nger ke ɲa ko. Wona daga do debe xalle mbat, debe nger kumbe be ko. Ke ɲan tonŋu ŋa, a yan posindo mexe ŋa debe ŋa, docteur ŋa debe ŋa. A sireni, debe na daga kane. Ouais. Wona jare, wore mun na jare. Ke ɲan. A yan posu. Ouais. Docteur ŋa debe ŋa, debe ntele kane. Ouais. A sire ɲani. Wona daga do debe mbat. Parce que labe ya gilla ɲimma quoi. Ya gilla ɲimma. An gana labe ya gillan kan noxo. Iyo. An da na kat bak sella. Parce que debe ke ngar wor moxo be, am fenin quoi. Docteur ke gara ga fo su ko mana ɲa, a su tonŋu ɲa. Mana ɲa, on daga do docteur mbatte. Voilà, ke ɲan quoi, o do ke ɲan ngir xibare ke. Iyo. Ah, ngesi gelen kiri, ay gelen. Iganden do jintu wa ida. Igo ke sin xibare war fina. Debe ga debe ke, o giri kebe an tutuwa. Ha? O giri botu kebe, amma mate. Asanti yan. Docteur ke xibare. Wallahi. Agar kebe konen. Ken santi yan. Ti kambu josa do no laxu ŋa. Jampe wono fexu ŋa. Awa, jampe a giri fexen ke ta, a ri yere, a giri yere, a tele min. A tu na lom, a mo ka. A do ka, ken santi yan. On xawa katta lenki. A do ka, ken santi yan. Haku ɲani, debugume ke karang. Asanti yan. Waca na ko debugume nda, na tonŋu ko docteur nda. Asanti yan. A gama ko docteur nda ŋa, nke ke ntaxa xibare. Yo, an ga wori te jotor ke xibare ŋa, ni nke ke fi jotor ke ya. Xa legeri bak jotor ke. Parce que xibare ke ga moxo be keta, a kiɲe xemperandangi ɲa keta. Parce que xibaru ŋa, digamu ŋa, i kaso poɲer buru. Wona kamu saru ŋutande, wona jampu ŋutande, wona kunga kande, wona foto kunga kande. Ke xibare dangi miya. Jogotorun ke nan, an nan jogoto an jogotoran killenta. Xa dembande, ke ande, o mori ke su. Ɲugo, wona fini ngara layta. Fu be ga lama kenne ɲan. Aw, inshallah. An mo. Inshallah. Problème sunti ke. Woni wara la ha, on ta xona fay. Yo, inshallah. A gana legeri kebe. Debe ke. Mangati ɲando ko. Yo, keta. Xara ɲa fosire kamma. Awa, nke daga. Na ɲa fosire. Yo, keta ke. An nan kore ku. An nan kore ku. Xara do koy. Amin, amin. Inshallah. Docteur ke ɲugo golle na xibare de. Docteur ke xibare ga moxo be ke. Golle ɲande ɲugo. Wona ta, wona debe legeri. An ke do mane gollen ni? O, mba sunxaso ke a calculer quoi. Bon, pour yo kuni beni o kan xawi deben sunxaso ŋa na ri. Eyo. Bon, o kan xa fumbeni xobono. Bon, pour nga fumbeni den nin kaluni no ko aussi quoi. Eyo. Bon, no ke ɲa meilleur quoi. Ah, sûr. Bébé moxo, ay ge li gre ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ke la moxo. Tege. Ko jamba na xay. Ira la moxo. A ɲonkini moxo. Ko jamba na xay. Girbange moxo. Jom, jom, tege. Sumbuno xati. Jamba na tege. Amina jumo. An ga man tanyi ma tege. Bismillah. Xajun tanya ɲanga. Burbur xamene. Ha? Parce que ɲamula ni nan xaya quoi. Bon, comme na ngana tege kaluni no kunga. Bon, sammetani mangamul na kina andana daga. Asante. Bon, ke ɲani quoi. Bon, maxa taxu taxu, jira nan daga, parce que xa je ɲani quoi. Asante. Bon, wujunu bili fay, an gana daga na kinin kallu. Inshallah. Tana maxa noxu. Inshallah. Ana maxa noxu. Inshallah. Bon, ire mengera arin doro. Arin doro. Inshallah. Arin doro fatamantay. Ndi remme la xamene. De toute façon, amin tor xar kota bane. Sel girin tor su, ɲaxa nugun kubeni gi ɲaxu ŋa, irin toro quoi. Asante. Bon, ke yan quoi. Gira nan daga kurma ŋa na kile. En plus, lele, le yok budu gume, a yokuni litini kambang quoi. Inshallah. Bon, ke yan quoi. An na daga na jofeno kurma. Ando baraji. Après, an xajun tan ɲanga ɲimme. Inshallah, jamna ke. Allah, Allah, il passe. Inshallah, jamna ke. Tege. Yo, anke. Keta lanta xotana sorono. Kota su maro, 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 wulo, wulo kiye maro. Hein? Dille ŋere, an na suren soro, wala na fonden soro, wala na fotana soro. An ke ɲani, ko wulo kiye, a fay mo be. Docteur nti tono, ona yirun ko, ona soro, ona ɲa suren, ona yiga. An ke ku maro ko yanta wurondo kiye. Hein? Fotana soro an xa. O tampi maro mpinga. O tampi an xa. Ah non. Ken kete ke mula. Ana sura ya soro. Salam alaikum. Ah, malaikum salam. Dembugume. Alhamdulillah. An ɲangini mo. Non. Ko jamba na. Jamba na. Kore jumo. Taxu, taxu. Alhamdulillah. Bismillah, bismillah. Barakallah sa. Bismillah, bismillah. Alhamdulillah. Taxu. Jamba sa. Bismillah. Alhamdulillah sa. Ante. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Tabaraka. Debe mo. Jamba. Jamba. Alhamdulillah. An kore jumo. Usuwa jamba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Nawari, nawari. Subundo gaci. Alhamdulillah. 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 Barakallah. Nawari. Yo, an to kunya fayintani. An kallandi xayan. Kinga no ko sidi. Yo. Yo, toujours demande kebe gandana xanga. Sine su sunka songo na tinto. Aga nde mante kebe, mun na fa kebe. Yo, ani xay kenya. Yo, sigi fina. A man ko dugu fana na xabla tuuru. Jambere Kumba. Wolo xa, o xiru na li de. Hari. Hor jam. Jam banani. Halla ɲa. Taxu. A xana taxu ya. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tege. Kiralomo. Alhamdulillah. Nawrumo. Ya jam bana. Nawrumo. Alhamdulillah. Barakallah. Barakallah. Jam bana. Hor jam. Jam. Mande ɲa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Xanna ɲa, a gumu. Jom. Xa kallo andi ngar kat xay. Yo, sine sun xa songana daga xadde mante kebe. Yo, nafaxa kebe. Andi xay kat xay nan sun xa so lixal. Toujours iri marondo, tendo, fotana coxobo. Ay butikinga. Yo, lelle nga nday rini. Yo, ar wujunu fili kininga. Nantini ken debu gumen. Yo, ken na gor jonko ɲa. Kin kutanga falle rini. Yo, kiyat. Nawari, nawari, nawari gatimanga. An nawari gatimanga, tege. An kana nawari gatimanga. Sidiki kunga a sigi toya, a tigi toya. Gelona kereme kinaro cara ga un kude gar kota ban. Ke ka fofo irini, fofo konton ke. Fexe ngirini, sappe ngirini, fey fo ngirini, talaqi ngirini, seba ngirini. An nawari gatima wori. Wallahi um kutay. A ɲa hore. An dalle men kini serge be am ka tiktine. A tikto re men ga tikto yimme. An nawari gatima wori. Yo. Nda kebe kongo. Sidiki. Duware meɲa. Bawni wo kuremme ke gillaro ya kitteke. A ma domurina bada, a ga ti mbayi. Sidiki di ke ɲaŋi. Mpaba, Sidiki di ke ɲaŋi, mma, Sidiki, a ma domura bada. Wallahi. Wona Allah ɲaagana Sidiki danŋa. Xanna ɲa danŋa, wi do saha. Amina. Ni ke mbana konŋo. Ni ke mbana konŋo. Geli sebe labana man kama kana kana ko. Yo, taga digan bane xayi. Awe mungu fofe, xa simme foya. Nken tege yata. Sidiki gari digan bane be ko ngi. A ti ya, xare me kero i kitte. Yeli yaxanu ŋur ko gari toro. Xare me keri toro. Yaxanu ŋur ko mi toro. Xare me ke mi toro. Yo, ken ku ŋa digame ke mungu dey. Xa simme foya nga xawa ko. Yo, debu gume an dan kore yan ken. Yo, ke yani. Ayan ciro. Guma fe, roxo fe. Ay maxa, ado fetundi, ama dura, ama da. Allah nta wuti raxen du. Amin, amin, amin. Tan to aga kebe mulu dura, har na ɲaŋa da. Amin, amin, amin. Kura tugara, Allah bana an katta. Amin, amin, amin. Tege. Aha. An ga na daga. Yo, an na tura golle ŋo na or ke ci won. Xa fi bane ke kota boto ɲime tewe. Docteur ŋer fo fo suko. An dum gantoro. Nanti sirmen gobo debe ŋa won cok sanku ŋura. Weri paliyan fo ane a kerindina. Yo, ndo kore ŋa yere. Sankin pin xawi koy. An na ta golle ŋomu wa gollen poron poron xa, no demat kinga, ti sanke. Yo, kiyan tege, an na ro gacima ŋure, an gollen ŋomu. Ŋa raga na fare ŋa, an da kiɲande. Tege an no buraji. Yo, ke ken tege, ken fare bana. Yo, kiyan. Inshallah, min gere fare jo fane. Kiyan. Ya ka jamana kira. Yo, nari. Jamana kira. Yo, duwa na sidi. Amin, amin, Allah. Amin, amin, Allah. Nari, nari. Inshallah. Inshallah. Nari. He, ke limo buru koy. Ha? Wala ke to kana. Ke duna xoto ngani moxo be. A ga da rasiyo ŋutu. Doro ye ke bane wase. Ha? A na maro kina, a na sukuran kina. A na sukuran, a na xatin kina. A na fofo su kina. Ah, mashallah, mashallah. Ke lemine wala tutu kana. Wala tutu, wala tutu. Allah an tugana, ko kulan tugana. Doro ye ke bane wase. Allah an tugana. Ke bay jo fen ko. Yo, yo, xara ɲa ko. Parce que ke sure na ke ɲa mula, an da mugu ba. Maro pintay, an da mugu. Sure. Ayo. Suru an ta sure. Ay, fotu kota su, cebu ya ni, cebu, cebu. Ke de cebu be, an da mugu ba. Gani ɲi cebu te na ka ɲa me. Yo. Gani ɲi wala yille ɲa soro, yille ŋa yere, tu gwana ke, yille ŋa na kutu. Fonde ŋa yere. Ona fota na me cebu guro, cebu guro. A fay no, no, Sénégal, sure gar ki, an da guro. Ka wala, ara gara daga dus ŋa lanta, lanta fam. A keni, keni mani. Kebe di jibu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Docteur. Oui. Alhamdulillah. Ah, c'est le chef lui-même. Yo. Ah, Baba Toumani, asseyez-vous, asseyez-vous, asseyez-vous. Alkantara. Ah, barakallah, asseyez-vous. Asseyez-vous. Barakallah. Barakallah. A ɲa kamo. Barka ni ko. Wojim. Yaxare ke ma ko. Tembane. Lemine ke ma ko. So wojim. Barakallah. Alhamdulillah. Ah, barakallah. Alhamdulillah. Alors, chef, vous êtes malade ? Malade ɲa le, malade le yani, fo gona masala. Bawo nke sunxaso ke, ganari su, tampiye ɲani. Ŋa mula ni ndema. Bawo noxo ke, estomac ke, a yani ŋa. Tension ke, xa ŋa na jimmi, ŋa na salle ni ntiri, ntiri niya. A do ntoro ke xa nta fofo muku. Ɲaxu ku xa nta fo wala. Ah, attendez, attendez. Et ventre, noxo, yo. Plus quoi encore ? Diarrhée. Yo. Plus quoi encore ? Tension. Tension, oui. A do yaxe. Yo, a suni ŋa ta. Ɗum to fo wala. Donc, sunxaso gana ri Yalla, sunxaso ke, sunxaso ke ya men, sunxaso dan dangi, fo fon di fen. Ah bon ? Mais attendez. Alors, ça, alors, c'est drôle, hein. Bon, écoutez, on va acheter, on va voir. An ga min dema anti siron, tampi buru. Sunxaso ke, a gana ri kota sukunde an. Enlève un peu le machin là. Kandara. Ngen dema ken ke. La ilaha. Allez, faites comme ça. Encore, encore. Plus fort, plus fort. Encore. Fu, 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 fu. Bien. Fo, fo, fo. Ha, ha, ha. C'est bon, c'est bon. Sunxaso ke ke, a gana ri kota sukunde an. Chef. Yere docteur kaɲa, jare kaɲa. Yo. Bon, on ne triche pas avec la médecine, quoi. Bon, ngeri fube wara maxa, la tension, c'est correct. La respiration, c'est correct. Donc, je vois pas de problème, quoi. Xo, anda fay siri siri. Anda fay siri, fofo sunta. Gella ngana ɲa, comme ngeri ti sun xaso ɲa. Yo, an xa ni ndemana. Docteur ɲani ŋa debe gube ɲani kelanto sumini. Ani ndemana, na ɲa la da ani ndemana. Mais xa fontanga. Xa fontinga. Ah, là, c'est ça le problème. Mais nke xa silami ɲani, moi, je suis pas catholique, kafir fitinga. An xa debe ke ken ŋa arrangement ɲana, ani ndema, a ɲa la da ani ndema. Yo, ana ordonnance ndo sefen dal. Parce que ɲa ko ku ni fin fendini ya, buru. Bon, mais la calmande bernandanga, mais xa kenta ko songutu de. De toute façon, ana ɲa o soro fili bani ta. O soro fili bani ta. Ndemata. Alors. Alcantara, barka. Alcantara. Tu es marié, tu as combien de femmes ? Bana yi maxa do yaxaru sikki, sikki nga. Kun xayi maxa. Kun ta ka ke noxo. Kun ta ka ke noxo. Kacce yaxare? Yo, kacce yaxare siko. Yaxare mani a pe kacce yaxare siko. Siko. Ah, la sala. Ken xa an ga ni ndema yugo a sirona de. Bawo, do o ku xaso. Bon, ça, c'est des calmants. Allah ye wutu, pharmacie ni kinanga. Bon, comment que chef ɲananga, bon, de toute façon, faut donner des cadeaux au chef, quoi. Bon, chef, on ken ken no si fo kana cadeau ɲana. Bon, c'est pas pour regarder. Bon. Anti yaxaru sikki, yaxaru bane, a do katti yaxaru. C'est-à-dire, an tel wuyi kumbange, juma tenenge, a do talata. A do talata. Alors, d'accord. Alors, ça, c'est un médicament très rare. Donc, an ga na daga, ke an na ke kutuwa, an na taxandi sikko. Bon, an ga na daga yaxare be bange, bon, ma. Na mini ya wala na, tu m'as pardonné. Donc, an lo bo ɲa wutu, an na kutu sikko. Yo. Après, 1 heure de temps avant, quoi. Yo. Ka tampu ci soxu yaxare ke soxora rega, quoi. 1 heure de temps, après, an na kutu, an na busi, quoi. An na busi. Voilà. An ga na busi, fenu ku. Bah, tu me diras le résultat. An ga na busi, tu vas dire le docteur, c'est bien. Eh, docteur, an na wari. Merci beaucoup. Ni ken bane. Merci beaucoup. Ken bane bane. Ok, ok. Alhamdulillah. Merci. Na wari, docteur. Alkantara. Na wari. Alkantara na wari. Merci beaucoup. Na wari, gati mango. D'accord. Alhamdulillah. Au suivant, kon bata. Alaikum salam. Docteur. Oui, ça va, Alkantara ? Ça va. Ça va bien. Ça va bien. Alhamdulillah. Ça marche. Barakallah. Bien, bien. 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 Ah. Vous appelez comment, monsieur ? Moi, je m'appelle Ntokono Mangue. Mangue. Mangue, vous avez quel âge ? 70 a do sino 7 do xasu 7. Comment ? 70 sino 7 xasu 7. Ah ben, c'est précis, ça, alors. Alors, voyons voir, monsieur Mangue, vous avez quel problème ? Bon, ke meri jom, hein ? Meri jom. C'était quoi ? Mpay xasu 2 a do 20 bito mi trigiso. Deben tingem trigiso xasun sikki gana ti me ni kerna. Ah bon ? Iti ni kursina. Na wutu gel kenyu ma ganda su intu. Awa, sasa di kenya. C'est seulement qui t'a amené ici en consultation ? Ken ban, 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 ban. Ah ben, je crois qu'on va trouver une solution, hein. Je vais vous la solution, hein. Bon. Écoutez, je crois qu'on a un truc beaucoup plus efficace sur ça. Tout de suite, monsieur, tu vas faire. Tu seras guéri tout de suite. Ça, c'est trop facile, ça. Voilà ça, tout de suite, ça. Action ! Action ! Action ! Ça suffit, ça suffit, tu es guéri. Non, ke kila bakera. C'est guéri, c'est guéri. Ah, bakera. C'est bon. Hein ? C'est bon, c'est bon. Il n'y a même pas d'ordonnance, il n'y a rien, c'est guéri. Tu es guéri. Ah bon ? Oui. Yo, en tout cas, ke kini de bunu na fay. Sinon, ni kerna. Une ordonnance ? Hein ? Mangue, monsieur Mangue, 77 ans. 70 taɲere, alors sinon ? Sinon, ɲere, alors xasu ɲere. 77 ans et 7 mois. Bon, c'est bon. Voilà. Bonne Bonne journée, monsieur. Ok, merci. Ok, salam alaikum. Alaikum salam. Docteur, amo. Monsieur, ça va ? Oui, amo. Vous allez bien ? Anta fami. Yaxarun do mo. Ouh, il fait très chaud dans ce village-là. Be ke te ɲa. Ah oui, il fait très chaud. An ke ga xanne ke be ko ken tumuku. Monsieur, c'est qu'à propos de quel problème vous avez cette malade ? Ke yani ŋati. Kambe. Quoi ? Kambe ŋati ɲani. Ouvre la bouche. Dis ah, ah, ah. Non, non, mais attendez. Dis kha, kha. Kha. Ah. Kha. Ah, ah, ah. C'est bon. C'est bon, c'est bon, monsieur. On va voir ce qu'on va faire pour toi. D'abord, il me faut les coordonnées, les références et tout, l'âge, le poids, parce que an ga na sino ku be kita, a do fanka ke be ga ŋa, docteur ke na fayini, a na kata njarna, parce que kambangate, il faut ça. Il faut ça. Bon, attendez, attendez. An toxo? N ke n toxo ni Jakaro. Jakaru. An jamu? Banna Solu. Mais qu'est-ce que c'est ça ? Moi, Bandi Salo ? Banna Solu, Banna Solu, Solu. Bandi Salo, moi ? Non, non, Banna Solu, Banna Solu. Ah bon. Banna Solu, ça veut dire quoi ? Jamu ɲa Banna Solu. Jamu Banna Solu ? Oui. Nom de famille ? Bien sûr, Banna Solu. Ah, je crois que tu dis. Ça juste. Je crois que tu dis Bandi Salo, alors. Non, Banna Solu. Jakaru, donc, Banna Solu. Banna Solu, ah, d'accord. Tu as vite fait de le rectifier, hein. Sinon, j'allais te faire du mal. Alors, monsieur Banna Solu. Monsieur Banna Solu. Oui. Votre problème, c'est que vous avez toute la bouche, les dents qui sont là, c'est pourri. Ku kambo an xoran, ku kambo garen tuna masara, ku kambo an xasan. Alam nan pata dan ni ke kambo puxi to ɲa ko. Mais c'est pas le problème. C'est simple, il y a de la nicotine, il y a du goudron, il y a du tout. Le matin, tu brosses pas les dents ? N ke ti ke tu, n ti ke tu. Mais tu connais pas aussi ça aussi ? N ke tu, n ke tu, n ga ra me ɲi gana. Parce que hier, ça fait 3 mois, eh ben, Moudé Kambé, j'ai arraché Moudé Kambé, 1 kilo de dents que j'ai arraché ici, c'est pas possible ce village-là. N ke ti ni docteur no ko tin kambe pay, mudeme. N ti docteur xibaare tu. Donc, à partir d'aujourd'hui, monsieur Bandi, monsieur Banna, monsieur Diakarou, ouais, il faut acheter ça. Il faut acheter pâte dentifrice, ou bien tu vas dans la brousse. Ici, dans le village, il y a les champs partout. On m'a dit que ça s'appelle, c'est René, ça. Ŋutu, ŋutu, ay, xali njo xen no xaye, njo xen no xaye. Mais ça sert à rien alors, parce que là, les dents là, vraiment, je suis désolé, hein. Ben, je peux rien faire, hein. De toute façon, pour même regarder, ouais, il va falloir que tu repasses la semaine prochaine. D'ici là, ça c'est un médicament très efficace. Je vais te faire goûter et puis voilà, tu vas voir, quoi. Tu vas pas dire que mais il m'a empoisonné, hein, je vais goûter devant toi. Ouais, goûter. Ato muñi mena wo. Voilà, ben voilà, c'est bon. Xa kun docteur, mi sere kallano ɲana xay. Alors, ça va te soigner, hein, parce que je vais faire une ordonnance. An ga na ke yiga, a ga kambe ke noxon ŋa, la semaine prochaine, et puis on refait quoi. Ouvre la bouche. Mange. Comment tu trouves ça ? Docteur, an ga ni fana kinne ke nari mburu ngade, ali ŋa. Non, ça va pas, non ? Fana kinne dana nari mburu. Non, non, ça va pas, c'est ton médicament, mais je te fais une ordonnance, tu vas. Docteur, o to xanga. Tu vas acheter. Ki ana nga tinko ne yele. An no xalisi tuiga. Monsieur Diakarou. Banna Solu. Tu es né en quelle année, Diakarou ? Ah, imbu xoro, imbu xoro ncina ɲana mari ka ɲa ka dim baba iti ncare imbu xoro ncina, dulu xoro ncina. Tu vois le malheur de ce village, des grands gaillards comme toi, un vieillard comme toi, tu connais pas ton âge. Ah, mais c'est grave ça. Tu m'as insulté en tant qu'un petit gamin. Tu m'as insulté ? Non, monsieur, je t'ai pas insulté. Ça, c'est quoi ? Qu'est-ce que tu rencontres ici, là ? Ça veut dire que grand gaillard comme toi. Grand gaillard, c'est quoi ? Ça veut dire que tu es vieux. Ouais, je suis vieux. Tu as les dents pourries, tu connais pas ton âge, c'est malheureux. Ouais, c'est pas. Voilà. Voilà, c'est ça. Désolé pour ce village et les villageois. Alors, c'est une petite ordonnance, tu vas acheter, puis voilà. D'ici Koirié, on a passé, on va faire peut-être l'opération, on va enlever ça, quoi. Na girindi? Ouais. No mo, docteur. Ok. An ga ni ŋori. Bonne journée. Ok, merci. Ciao. Suivant. Ben bon, il y a personne, donc c'est bon. Donc, c'est fini pour aujourd'hui alors. Hein? Njoxo ncume quoi, franchement, hein? Mais l'homme mu xoro, i daga joxo wanke, quand même, ngana da gara simbanga. Salam alaikum, Sidiki. Joxo wanke. A moxo. A moxo, ça va bien? Ando fami. Tranquille, kira moxo. Jomma rek. Lomnu moxo. Eh, ça va. Yaxarun do lomnu moxo. Xaro fami. Karun ko moxo. Jomma rek. Bien. Eh, a ɲa fami. A ɲa ken, a ɲa ken. A ɲa ken, a ɲa ken. Ma jom, jom farle. C'est bien, c'est bien. Ngire xa docteur ke a noxo. Docteur Kurumba. Docteur Kurumba ke, ndega visite passé a noxo, n kambo ku. C'est bien. Yo, ar fo ko a kini ŋa, kayiti yo ko a kini ŋa. Comme nke ma xara nta tumana be geni. N xoti nan bogu tankan mi ŋa ɲini yere, an na fayinda. Ordonnance ɲan kere. Anta manne? Ordonnance. Ordonnance, an ga xaw yitu be no xobono. Pharmacie. An ga xaw yitu be no xobono pharmacie. Manan pharmacie. Pharmacie, c'est-à-dire, noqu Eliane ga boutique xawra yo ɲini. Yo. Yitu ɲana no xo ŋa, yitu funsu ŋa, yitu sironi ŋa, asu yi. An ga na daga, an ga na pharmacie ŋa sankun quoi. Ah. Ordonnance ɲan quand même quoi. Xoran da gom xanne ken. Mane men. Ordonnance ke à peu près 30 000 an. Way may ko Allah. Ma ke de bari manen, manen, ha? Har ko de dimma. Eh, mais, har ko de. Mais an xa har yer xata dimma, har yer. Yon trinka, yon trinka, yon trinka. Trinka kundu fe. Trinka, trinka. Kundu fe. Mais duna fonne, fonne ane. Wujunu tummi dimma xa. Yo, wujunu tummi ganta maxa ɲa mulli ɲa. An ga na docteur ke noxu. Ar watte ɲa wara ŋa. A gar watte ke wara ŋa, an mulina jara. Be watte ke ga jara ni fo kan na kuyta ko. Lanti ko bona xalsin timmaxa. A xalsin timmaxa na kafan kutu na daga yafen kutu na xamen kutu na tulumban kutu na defen kutu. Ni xati ni lakke ŋa kitay an joxo ina yiga. Yo, seberi nteringa, nteringa, anga, nteringa. Antelia, yo daga wati ke ŋa an xibare ŋa maxa ya. Parce que xan kundu a xanta fotu, o nda to xa xaranŋundini. Bon, c'est comme ça quoi. Duna ke kundu ani, bon, daga. Ay da mate. Sasa ɲanda xaxiri. Docteur Ngire, sasa, sasa. Ara diga me be ko. A ti, a da payinde ɲa. A da hay. A sefe ke su, sefe xafu ɲa. Bawa a da fay debe ke noxo ŋa. Sinimen gabo. Tongu. Selen taxa selandini. Wallahi. Bali ŋa yere, wallahi. A su yere. A su woti. Bon, seren ta hadisan ke monte sigiri. Tongu. Ken su, tongu. Xama finu kuɲa moxo ŋa. Xagana finu kuɲa moxo ŋa. Kemre ke fo bagano santé. Wallahi. O da faya sasa wono sasa. Wallahi. Docteur ŋa o da riti pour ano dema. Demande hay mana xode, xade mana. Wallahi. Xa gama ke ɲa, a ɲaana kamo. A ɲaana kamo. Wallahi. Docteur ke ga da golle ɲa. Hay an to sasa. Aw xo finu kun a yille halle ya. Wallahi. Ken xa manante ke ŋa. An to. Manante ke ŋa. Yo, onon do, on dur xoto. On dur xoto. Antumani. Yo. Ndan cebe mu an ga digame kebe konte. An ke sogon sugay, docteur xibare. O nti docteur xibare yere. An ken tan kan cebe cafane yere abada. A ti debe xibare ko ma docteur xibare. O nte. Ke docteur yere debe kam fofo siro ndal bonondiya. Wacha o nte len konte xumbene. Allahu akbar. An ga kan digamen ko ŋa ndem. Ha? An ga na debe digamen ko ŋa ndem. A docteur xibare. O nte. Jakoru. Sokku fo ɲime. Jakoru, i ga da hadamaren seberi, i na ɲime da. Tadina digamu na digamu muru tankule. Xoramu. Wallahi. Ke ya foni ke debe. Gara kebe ko ke ɲa ɲaana. Wallahi. An nan titan kenteme. An ga mu titan kenteme, kebe ga nan kita ɲimaniya. Wallahi. Wala, a ɲa ni ke kana kundu, a ɲa ni ke kana. An ke muba. A ɲa ni ke kana. Ay ndan na ka. Basunte. Basunte. Ni gar ke tabo tuka, ma ga yagu. Ma ga yagu, nan ko kite na. Nan kata kite tu joban, sa tu joban. Ni gar du ko yanga. Ser siri mbotu ɲan, ser siranti ɲan kun. Xa seberi, xa seberi, xa seberi. Wolo, wolo seberi, an butte la. Jakiro, an ŋer kebe deberi, an mu koli sire deberi. Ni ke yagundi na. Non, sigi, sigi, an ŋer kebe deberi, an mu koli sire deberi. Ti kata, ti xarban, ni kata. Debu gumen na sefe, an ta xari sefe ngiɲandini, an na jaabi. An ma sironde, an ne debu gumen ŋa ha. Mais an mu saker debe ke, an loxona. An ta fana fe, an ta fana. An tankere ga taba kan ga debu gumen loxono. Manna debe ndo debu gumen maxa, ou bien kebe ga nan kita a man jo. Normal. Voilà, an mugu ngat ke a konanda. Keta an na seberana. Salli ala Muhammad. An ke soron taxa fona mini, an na soron digamun kane. Ha? Soro ɲa ne no xanga sefe murni, ama wolo, sefe murni. Wolo ni ke tambo tugone ya. Wolo ni ke katta, n kitan ti tele, n ta ti tele. Na tu ko yengan kebe. N ke ni Bambara pire. N ke, banna solo. N ke ni Bambara. An ga kere bira deberi. Yo, n ga deberini. An na wori. Fantanŋe ke. Ken fantanŋe. An ken ke ŋa kota su kundu yan. Ke wara n daga. Ke fantanŋe. Ke wara n daga. Dawgume ŋa kebe konanda. Mara yime ke debe ba. Mara yime ke debe har sirme ala dubugani. O gana tu jaman golle ala ntele. Sere xafuɲa. Ha, ke a fa xara ka korsi kite. Ha, har dépasse duma. Ke wara n daga, o ku sere sito mundo ke ba. Tata. Jaman taxu, jaman taxu ti ke. Jaman taxu ti sere suru ɲa. Ke wara n daga. Théodore ke, kebe ko a tonŋun bana. Debe ke a fa kanu watte ɲa. Har ke simme fa sasa, a su watte. A su watte. On ti lomunun korosini, on ti lomunun korosini. Palin gobo, koleran gobo, a ga fo su. An ga na debe ke maxa bana, a su ni kane ke kaga. A su watte, a su watte. C'est pas bon. Wolo lenki, a di muruntan ka botu ke, an ka ligo. Jakura, an do mani diga me ligadi. Wolo a min, n cersirin ka botu ke. Ken kota kundan xadi, Aliya ma terinke nge moxo ko ngandanga, a ɲa pesi tan daga. An daga do xibari tari, manen. Wolo an ka ligu tugunne ke. Ke ɲandi muruntan ka botu nga, xabilan cuna xanga lenki. Onta, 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 onta. Comme ça, comme ça, pas. Lomunun do yaxaru. A di n ka keyindu buru muruntan kullun keyindu be, hari sere be, n gidi ganti kubeni kongenda. Ar kuɲa kongenda lenki. Ah bon? Xa an caxamo ɲan, xana xube gindan naxa. An garan xana maxan cefe, an ti mulla. An garan mare men maxan cefe. Xanuyen taxano ŋa. Na konganda ŋa je. Waca na konganda xana ɲana an ta maxan cefene. An kallu yigu tugudune, ŋu golle sakke, Gajaga do Hayre do Gunjo musuna xibare. N kitte ti jofene, n ta ti jofene. Xawre de man mana. A di muruntan ka ta. Mais xawre de foi, quand même. Docteur xibare, gide ngi melike docteur xibare, a di miskina xulliti debe. Har daru me yige. A di miskina xulliti debe, a di gide ɲa fasana ke docteur xibare. Yo, mais docteur ke, fo xana docteur ke wara. Docteur ke fanka ɲandiri ti jamane ke, debe ke pura ana santé, ana, oui, ana saxa ɲongo dangen. Fo xana docteur ke wara quoi. Siri nga kebe konganda, nga miskina ku kebe anda dalla, a fanke na waran kay. Aya maxa yen. Aba, ante na tintirin kana. Aya maxa yen. Tafura nga ne kundwani. Mais daga, de toute façon, aya xibare nga maxa ya, andi nge fe ya. Kulu ya sarabu. E yugu xa fete yaxarun ŋa. Yugu xa yaxarun ŋa ra lafe jirin kiɲe. Yaxarun ti xa na ŋiri xa ŋanxi. Xa na ginon jongi lafe jirin kiɲe. Yaxaru xa di wara yaxaru. Sankalama, yillen dagar kirene. Anda sigo kama tiyande, xa giriyande, yillen kere. 5 heures le suba fana le kundo kundo. An famu, maram beliki, an jagunu. Timani. Illa kare, o ma katu sugure, ke sellindi ka, o ɲa ɲa faga ta. Bite londi, a texe, fenêtre ke texe, a texe. I, illa kare kama ko, kente sugure lenki. Ar, i ga nen, selengani ti. A ɲa xante kiye. Nte ari ti, o ki, o ku finte. Allemagne yo, 10 heures ŋa, o ku sugure 10 heures ɲa. A bakan. Man. Ta ku gela ga yigana na yig, ta. Haŋu. Ke kara. Wala kum kuya. Ko to ko ne, ko xol dem. An de ba kamal min. Maxa ko sa. Nta ke ŋa bude no na na ni ke. So, ke sene ngene, ona ka wara so, so na yiga. Ay ga. Kana na, ana kana yiga. Kunya, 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 yiga. A ku do no yiga. Tiɲa. Ke sene ngene ngene wala so lanta ɲana ku no nga su, su, su. Ko jungu de. Dugun tey. Dugun tey. Ayo. Nin kanya no ko, nin kompanya no ko. Yo. Ayiga. Ke, ona wala kota ta, ona tuga ya pos. Ayiga, bon, an kan fidita. Ayiga. Hana sala ke, hana funa, funa tugu. Angu, din kinga. Din kinga no mi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wala da woni. Yo, yo, sa. Gillen kere sasa. Gillen kere sasa. O ku kun sogori. Alhamdulillah. Yo, n pay tele nan daga salli. Yo, bawo sallen ko, sallen kiɲe, waxtun kiɲe. Alhamdulillah. Ndinki a muruntan ka botu. Nati nin tambo tugana. A ɲagume. Ma ɲexe xallenki na xosina be o. La ilaha illallah. Tata. Oy, toxoy koy. Koni. Koni, ndoxonen koy. Tata. Nga maxa ɲamunden nan keriya. Antintu, angan nintu ɲan kerina. Ndu ko nganda gel botu ken tin nin tambo tugana. Man keri. Jakuran, jakuran, jakuru. Yo, sasa ken ken. Jakuran doy. Girkamu, girkamu. Doxonde nga, doxonde nga. Way, way, sasa ken ken. Taxu, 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 taxu. Taxu, taxu. Sasa ken, o tele docteur, docteur wala. Bay te docteur ke. Docteur bi, xawa docteur bi kat. Maxanya. Docteur way. Maxanya. Ima bine, ima bine, bine. Ima bine, ima bine. Ima bine, ima bine. Tege, tege, tege. Tege, tege. Wala ke gita minna. Oy, tata. Tata, ndoxoy. Masa, masa. Ndoxoy koy. Basa. Oy. Ken xonne ɲa. Oy. Xonne bure. Kete fanke nga ba. Ke. Xonne ɲa. Mu tafiyawul. Tafiyawul, ndoxoy. Xa fini ma lele. Ɲa xonne, ɲa xonne. Amma ɲa xonne, ko ɲa na nga xa. Oh. Oh, tata. Ndoxoy. Xa fini lele buru. Mu docteur wori. Hang, hang. Oh. Hang. Oy. Jam. Ay, mu ne mu ketawo. Jam, jam, jam. Xa fini ma lele, docteur ndirini. Tege ndirini. Ija. Garange ndirini. Sama na dak docteur xiri. Oy. Na dak docteur xiri. Ndema. Na dak docteur xiri. Ndi docteur mpi. Ija. Ndi siga, siga, ara mina, siga, ara mina. Siga, daga, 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 daga. Ndoxoy. Ndagara tege nkiri. Na dak tege nkiri. Tege nkiri katinga. Na dak tege nkiri. Tege nkiri. Foto docteur ma ma pomate. Docteur nasi. Ndoxoy. Docteur mpi siga ne an xa bala docteur, docteur. Ha. Tege duna bono sasa. Duna bono ɲo. Soro ko amono. Ha? Duna ke bini mo bane ke ya. Wallahi. Daru ji ke an pindi xa fangu ko an pindi xaru. Wallahi. Soro ko amono me duna ke ni batenya. Parce que ku gon togo be ni. Xari bo mo kille ngara. Wallahi. Kati gati ni jogotoru. O ku togo ko anjonga. Wallahi. Ango sogo. Tongi ɲanno. Sagare ngono. Wallahi. Fanti ngono. A morto ngono. Tege. Tane ngono. Kitten pay. O ku xari bo mo kille ngara de. Wallahi. O kisimi do fabi ni gar gollu be togo maxa nonga. Xar xumbene kuɲan pidonga. Wallahi. Foto ngana to. Xar xumbene o yillen do o xar kaso quoi. Wallahi. Kiyani. Yo. Tegen koni. Tegen gemme fe. Allah, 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 hakira, hakira. Assalamu alaikum. Hakira jamu. Ah, jamu. Hakira jamu, hakira jamu. Jamu, jamu. Kon ma mane. Wallahi be wala ɲande jin joxin ko xonenga. Ma ke. Wallahi jinte. An ga mari. Mange. Xali, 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 xali. Mange an jiga mu kata. Ah, wala ta ga temen. Aha. Kan togo ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Place fati yere, an kala tel keta. Yo, tege. Aha. Tinu pay. Te koro golem pay. Yo, sasa ke ɲa xa xiri ke. Yo, xana pay. Tadina sobiya, tadina sobiya, fingu wala nga fingu mo gana sobiya. Mange an diga mo. Wallahi numu. O ku goni soro be ni kun togo ɲa. Wallahi. Hari yo o faba kille do mani kilo ma wara. Wallahi. Kati kati jogo toru. O ku togo finan jonga. An ga na xawo, an ga na soxono. Tongenge ma tawe, sagare ma tawe, fanti ma tawe. Ken debe tegen tono. Debe an ga na ino. O kuwan xeme cu 40 o xeme cu 5 kama. O kuwan tunkangu 15 o tunkangu 5 kama. A daga lenki na du ko lenki. Yeli ganan yimbi agini ke, yimbi kaman no kuwa. Yeli jinya gini, jin kaman no kuwa. Ke golle a ɲeme. Ininde ma golla kurumba. Yo xolle. Aro ji. Ina beringa. Xolle liti jamre. Ke ɲeme. Yo. Ke ɲeme. An xa muro. Ke ɲeme. Xolle ba. Oy. Wallahi. Yugo ɲana nga an xa so man yugo dura nga wudu kundu xolle me. Ha, mana de kene. Ah, jin maɲa de, jin te maɲa de. I gani nke berti, o kugal togo beni. O goro famille do kisimni ni kebe, xar ko meno kumi kuta. O ni falle ya toujours. I gari kubeni xaranŋundo ya, o ro kuɲalo ɲeŋure. Toujours gani xir kat kebe. Jinte ɲagani, yimbe ɲagani, o kuwanu kun kamani. Animu, golle nga asiro. Animu, wallah mutay. Inshallah. Tu bismillah ni tutu ni kitatu fati kutu rakatan wahidan. Ay sakala le farna ga saka jamandang. Salali Muhammad wala li Muhammad. Salali Muhammad wala li Muhammad. Bismillah. Allah xellaga, Allah xellaga. Do golle Allah xellaga. Sigangi ngano ko be non pe yere ani. Sakari, sakari. Allah xellaga, Allah xellaga. Ana wutu yimme ɲama ɲi. Toxe. Toxe, toxe, toxe. Aro fo, aro wuredu. An kita lone ya de. Aro kita lone ya. Kita lone ya. Abakandi. Ah, jindi kamu. Watenga kene ko be ɲa ke ɲane mutu. Kita jofere ya. Aya, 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 duna. Arondi, arondi, arondi. Yo, arondi a tigi ma gene de. Yo, kujubu xajaba. Ana ko kujubu xajaba. Kujubu xajama, kujubu xajama. Kujubu xajama. A ɲama kujubu. Kujubu xajama. A ɲama kujubu, kujubu. Kujubu xajama. Yo. A tora logo, a tora logo. A tora logo. Amina. A ɲeme. Amina. Mane bakiya. Debe mbotu seme. Ko ta skoro botu. Ma tenga to sa, soke. Folo jubono. Folo to sa kenga. Xumbene ma ku xose ɲani. Yaxaru lomnu xumbene ndi kon xada. Hana xa moxo gomndi xangiri fene. Xumbene o tele ma ku xose ya. Gele wacca. Nti sere wundunu de. Xana ngiri xana londe ke ma ku xose. Ma kan cu bono. A su xose. A su kawo ga xenne do ɲiɲe ŋona daga ona xoso. Ona ro botoni o dinari. Wallahi, a sakam bire ya. Jakor wanke ɲandi. Ngeɲi nkanga na jinte ngur na jogi nkagum. Wallahi. Na guma terenda nga ɲaku njong lenki. Ma gaja yoro xayr sugar na xam. Frigo. Sakam frigo. Anke ɲandi ngeɲi nkanga xenxena na jinte te wutu jiwurde na jogi. Ha? Sefe? Sefe na ke ma na ko. Wala kan. Ngirinte ɲan folo nga, ngirinte ɲan folo ngeti mbakata nga. Angere golle kebe ɲa. No, lat kawal kundu. Ntoxon cubono debe ke. Angere noxo su debe ke partout. Ar wolo ɲi xenxene ar jinte njoxeyi. Wallahi tegi gompa, lant muno tege nga. Tege na nor gacima wori a falle gefi, gefi mbono. Gefi mumuni xibare lew. Ande jinte te jiwurde na joxi nga. Lenki Safiya maxa na korba. Kendo wacca na xara merange ti yabbi maxa halli ba. Sura ngulle ke halli. Ha? Sakam prek. Halli ba. An kingan kanallahi ke kala. Kala. Anan kanallahi ke fa merange ti yabbi maxa. Mais amini misi. Xa lenki. An salamare ndan cop sopi mantandoro. Sefe ke. Xara na laqi muñ. Ke boto fi, fita ba mure. Ferengi jeke. Sefe. An moxo ko. Sefe. An ke ɲa ni ke golburu xor, xor, xor. Serem ki jotam ke ɲi ke abada. Abada jotam ke ɲi nga. An moxo ko. Lenki sefen tam maxa ngiyan ci fere moxo be ga lingi ndanga. Sefe. Ndana ndigamu. An ke yani jinte ɲoringe. Iga wi ngira na. Mbaya na du fay. Nge to ranke. Gri. Ferengi jeke. An ɲaxu. Na golle tere na le ga ɲaxu ɲo. I fay i sere lan sere digam. Ferengi jeke. Xa inda naxa. Kono, wolo ana xawuyenga. A ga ɲi mbakki ɲaxundi lemu naxa. Mana xa xawuyeni ke. Ke ga taxundi ndi nkujan kawante ɲa boy. Wolo ana latanga. Kono wolo ana xawuye. A ga ɲi mbakki lemu ndi ɲaxun naxa. Ɲaxunde ga dero fati. Lemu xa daga foloni. Wolo ga ɲi keri ndi xabila naxa, ha? Mba ganta xeti kani keri latta, muja. Wolo kene latta ɲatta. Xaranga na sigi moxo ngora xa iri meri. Iri meri. Wolo kene iri meri yatta. Latta ɲani. An xa iri meri ya. Mange. Fini filli an debe, ndugu nangara ndanga. Ŋolo do Sidiki. Jakeri. Jakeri. Ŋolo de gita muntu ga Jakeri. Xadi. Are kotuwa maga busi. Yu xoren busi bana, an na ta xuru. Fi fillani ni manne. Sidiki do yakke. Docteur ngeri kebe ko, a ga kuro de ben noxonga. Nan Sidiki ni borke ɲa. Sidiki burki. Sidiki ngalantane borke, romu fili Sidiki ma. Keta ke gollen pay. Yo. Sidiki ni boroge romu fili a ra naxa. Romu fili a ro yakke naxa. Ila i di yaxaren toxo mexini. Gelli si Sidiki romu gu fe. Yaxaren ni kiti fallay. Xa tege. Comme in can can tan ngi tegini salle in fini. Ngana salli. Après na kutten ke ɲani. Alama. Inshallah. Y a pas problème. Problème de. Inshallah. Barakallah. Sidiki. Ange wote de ke dalango. Mange, no ke meya de. Ha? Wallahi. Bituwan rek. A gari n pen toru quoi. Debe nga soro nga ida me. Digan dambe ya su kongo quoi. Wallahi. Eri ke docteur xibaar to, docteur n toxo lak na bonon debe no nga. Ida me docteur n diga me ako. Alanye kundu be. Docteur ngar kebe ko, ado debe njiro ngar kebe ko, inti kine. Inti bane. Inti bane. Alkantara ke anta gare ko. An tungu ya ko, sabe kundanga ngiyan docteur ke safana. Bon, agar wata kebe ko ngina muguru kutu ɲani. Boy, kun xar filin ke moxo tana. C'est vrai que docteur ke kara, idan toxo bono. Idan toxo bono. Idan toxo. Ya xama nga rumeur ni ya su kongo. Wallahi. Ko su gare ni raxe kongo, ina tan kunda watte ke watte kunda. Bon, ke mais franchement, taxa tu ndegen quoi. Dado xa yere, xa muli na fitan de bala, xa muli ndegi kaw. Ma kene bala, ma kene bala. Mais, baraka, de laisse-moi. An ŋutu soro ko, an ga kane, ke ɲa xonna xonu. O, papa, nke fato lo kan. Xor jombo. Mina. Fato lo ka debe ngan toxo mbono ndi, di ngan toxo mbono noxo be, xa toxo mbono noxo be. Fato lo kan ŋa, ando debe, ntoro ngana, mais mun, xa debe kama lari. Mais ngela ntaxunu yero kunu, mpatele. Fato lo kan. Mange, anda tila anga, maxa da kundu. Ntele ya. Ayi, maxa da kundu. Ntele na goro dum xane be kama lari. Ayi, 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 ayi. Fato lo kan. Ange, ku, i warsa, i warsa. Mange, ku warsa. Awara ndaga. Awara ndaga, mange. Awara ndaga, xa ŋu paytel de, xa ŋu tunanti nga mulla. Wallahi, aya mulla. Mulla, nga mulla. Wallahi. Xa daga. Xa ime mulla. Xa kille o gillo xempane quoi. Wallahi. An caro da ŋutu nanti amu kutin lenki, amu kutin, amu kutan xumbane. Adi megi. A daga. Wallahi. An danga daga. Vraiment xoni ke ngen xoni fet kille. Debe ke soron kan kunda. An ga docteur ke karangta, docteur ndi nugudun kutu an na du jara. Sinon fili da e gana rini. A ɲana ndanga feɲa. Sasa ke boroke an taxa sarne. Mais xa xo sa mo inde ti boroke. Boroke yi ngare mu fili ma ti boroke. Ga in ga garen pe ba. An boroke. Garen pe ba i ga kono. In garen ɲa kono andanga. Comme angi kane debe ga anga fofo ki manka ko ga kina. Mais laisse me yimma keta. Wallahi. Yimma keta quoi. Mais ona waralla, ona waralla. A gemme. Asu Allah ma. Asu Allah ma, asu Allah ma, a gemme, inshallah. Comme sini finta xalla. Wallahi, wallahi. Tege. Ɲanda an kiri lenki. Corona masala. Na ɲaxare ke, a do kine ɲaŋodono. A winde ɲalire. Fini sefel wo nonga. Nke lanta sunu ku ɲana kun manandina key. Ba sefon gabo. Fi banani, N kalu ke. Sere siriyani. A ɲi n ke da doro. A da fin surun suɲandan. Lenki, sere ɲan safan kaba debe ke noxo. O ti ti docteur ɲana safan ko, sere buron ko na ko kalu ke dan. Ken di n ke mama siri siri xamen. Ŋa mula, sasa, sefen taxay, fofon taxay. A toxon xadi, jambere. An ga tele docteur Mbanga na tirindi. Geli sefe ke hando ko. A ga da ko. Ke do docteur ken ken ŋa, c'est fini. On ta ro no me kam. Ken dangi en pale. Ken ni le ɲaxare ɲa. A gana, xa gana daga do me, an da tirindi, a do kine ŋa moxo be. Genu finu ku da ko moxo be, kundu yani, wala fotana o noxo ŋa. Puisque nule ɲaxare ɲani, finu wala lanta kono. A ɲime xana fay xaw mesa, masala moxo be. Yo, ken dangen palle ken ke ŋa, ku sofonu sure yani mkema. Bawo da be gume ɲani ŋa, fi sefe mise mise mi sodo ŋa kono na, ko, kuwa kono kundu, kuwa kono kundu. Il faut kana mana mutu sefe ŋa na trinka siri. Ken banani, bawo sani ŋa décision ŋutu, na sefenu ku na trinka na firi. Docteur ken ke ŋa gela da ke ɲa ko. A ri ke ken wolo, sasa ken ke a barka ya debe ke noxo. Y a pas d'explication. Yo, ken banani. Yo, ken ke ɲani tina xaxiri. Bawo debe gume, a nan décision ɲa ŋutu, a na manan kita sefe ŋa, na trinka siri. Yo, na finu paye, wo ɲana moxo be. Ken banani. Yo, jaxa ke ɲan ke, yille kere ga direme ke ti katte. A ga jaxa gajanŋe ɲan maxa yi. Gajanŋe ŋa maxa manan cude nan. Tata, sefena moxo be. Yuxore. Yuxora xuna kiɲe siga na ɲa yuxore. Ke debe, a lada ɲa ɲa ke debe kanan ke. An sefe ke muba. Ke wala ɲaxare ɲani. Sefe gebe koŋi, gundo ŋa la koŋi bange. Wacca wara fi ke laba. Gella ganani. Digame ke docteur ndigan ko ngunte, a ɲamel ke docteur ndalla ko, o ke docteur ke debe. Ay ke debe karan. Wona feri ɲa, wona fi ke laba. A ga n xaw baka, wona fuka baka. Ana fam, mana sunti ke docteur mana ni mana ke. Yaxarun kutiye worna sefe. Wona antutu. Ndala ko nda. Wona feri ɲa, wona fuka baka debe. O ga ma ndu ko na. O ga ma baka debe, ke debe kerare, a ɲamel ke docteur. Docteur ken ke. O yimma mini njaro no ngo maxa ke ngose. Katti ke garni o karaba. O berge birna. Wona feri ɲa ko yocca jambere taxente. Daga nan fi ke laba. Anu joy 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 lemne ke kinga nan daga nan fi ke laba. Gella ya yer ko maga ma ko natu. Ken bana. Kato ga de sodo. Ken bana. Ke li duna kara. A ke li ka yaxarun gana dalla. Tata sef ke ben te kiyan. Wayr ke fari yo. Ma Allah gar hayba. Nanti idi ko debe nga nanti, aha. Sara kor fo fam fina. Ngo du ke ala wandi yo karan. Ha? Ha? Yaxarun gana ro hôpital nga ro igana ro inti bak. Ha? Tata. An ke bam tero hôpital. Yugon xa do. Yugo an gana ro, a ran ci susa tana mu bok. Parce que docteur yan. Ah, ken fi mo. Ken nga ken fi mo. Ken banan. Oui, mais entrez. Ah, o jam sire. Ma jam bare. Bonjour, madame. Ça va? Prenez place, asseyez-vous, asseyez-vous, asseyez-vous. Ça va? Ça va, ça va. Et la famille? Tout le monde va bien? Alors, madame, quel est le problème? Lamba ŋa. Ntoya. Ay, museni fofo su nti ŋa. Har bane nti ŋa. Har bane nta ŋa. Ay. Ah, bismillah alors. Ida, idin xayya. N xoxone debu gume. Idan xayin ke. Yo. Ah ben, bismillah. An ke. Debu gume ɲanden xay. Batumani? Yo. Ouais. N xoxone ɲan. An ke ɲanti Sidiki na boro ke ɲa. A di yaqqe. Sidiki, l'autre Sidiki et sa femme, Dado là. Yo, a do Dado. Ouais. A ɲanti boro ke ɲa. Remu filli ga sere be ma. Boro ke, c'est quoi? Boro ke, sere be ga ma sara bada. Ben, attendez, madame, c'est pas vrai. Qui a dit? Maxa ti n da madame, attendez. C'est pas vrai. Maxa ti n da madame, attendez. Ouais. Teri ke nga diga mer ko. An ke, woda ŋutu kamuɲa, an ke gida, xoxona nda ŋutu kamuɲa, woda lo debe ke no. An ke mo fofo su tugo, ga maɲa, an na ti ko, wo ku kali yugo ndo ke, wo ku remene boro ke ɲa. An ke garante suga duna ɲa xote, an ti fofo su yere. Attendez, madame, je vous explique. Sere be ga ke ko debe ke no, a kama gare ko, a kama garante. A ɲa garante. Attendez, je vous explique, madame. Je vous permets pas de venir jusque chez moi et de m'insulter, madame. Vous n'accordez pas ça. Garante. Écoutez, je vous explique. ko. Tu vas m'écouter ou pas ? Ok, tu vas sortir tout de suite. Na sorti, sorti, wala ɲa sorti debe ke. Bon, écoute-moi, je vais expliquer. A ɲa bak debe. Alors, c'est difficile d'expliquer, hein. An ke ɲa bak debe. Écoute, ce qui s'est passé, je vais expliquer ça correctement, madame. C'est pas la peine de s'énerver, hein. Tu es le docteur Alcantara. Nerve na de. C'est pas n'importe qui, hein, docteur. Nke haju teke. Nke haju teke. Alors, maintenant, c'est le chef qui t'a envoyé. Laisse-moi expliquer. Xibaare ke ɲa ni moxo be, le village, c'est, voilà, regardez ce village-là. Il y a que des menteurs dans ce village-là. Moi, j'ai jamais dit ça. An di ko. Di. An di ko giya ko suruwi, suruwiya. Oh, madame, attendez. Attendez une minute, une seconde. Je travaille. Il y a des malades qui m'attendent là déjà. Donc, ke fiya malade ma xay. An ga na daga, an na ko chef ndanga, je le respecte beaucoup, avec tout le respect que j'ai pour le chef. Asuro, moxo da moxo debe ke, an ke, moxo da debe ke, an ke ma ɲa fo se ga ma ɲa yaxu kuto do ordonnance. Oh, si c'est ça, madame, sortez de chez moi. Mbaka. Allez, vite, dégagez, allez, vite, allez. Di mbaka. Mais qu'est-ce que c'est que ça, cette dame-là ? Elle est folle, celle-là. Alors, tu te rends compte, ti n ke ti Jakkaru Sidiki, non, mais c'est pas possible. N ga ri ke be ko nta dangani, a to inte ɲaani. Il a mal au ventre et puis il doit se soigner. A na n jaare, a ga ma jaare, tôt ou tard, a ɲaana boroke ɲa, mais jamais dit nanti yugo a xunte yire boroke ɲa, ma ken ko sere su da. Nta noxo ɲaana kutunu, noxo kutte ke be ga ye, c'est très dangereux. A ga ma jaara, a ga na ɲi 70 ans kita, wala 50 ans kita, mais a ɲaana boroke ɲa. Ken ti n ke da a ɲa boroke ɲa do, ah, non, mais c'est pas possible, ce village, il y a que des menteurs. Et elle m'énerve en plus, cette femme-là. Mais heureusement. Oh, c'est pas possible. Je peux trouver aussi à traiter, hein. Et puis elle est gonflée, cette dame-là. Ah, putain de bordel. Tege. Ɲandan xiri. Ndo ke naxa. N ga ri gol bure be ɲeŋeyi. O na ɲa dangi fi. Silamini xa ga na gaja. A ga ɲeme, a ɲeme. O sunu sallano ɲa. Xarin ke kurusu sennante a yi n ceda. Waca ndan xiriya, Alla sogo a sogo. Ɲamboxo. N pinandi toro. Waca Alla sogo a sogo tege. A na yampi maxa. Debe gume. Debe gume xoxone ɲan. Waca, n ke gere ke docteur wori moxon be. N ke yaqe ken ti ɲonke tu de. Xar wuro ga na ri maxa yere, a na mugu docteur nti na leran do. Ha? Ken xoto. Kin ciga docteur nti na leran do. Xariya. Tani nga taxunu dimma ba ken gilli ken dimma. Allahu akbar. Docteur mbon. N ke me daga docteur noxo, n kan bo kubeni siru ŋani, ku xata lambo na do fo buru ŋani. Allah. A di ta kini ŋa, a ti na yiga koyiri yen nari ni n kan bo n girin. A di bono na maxi. Tega, tega, n taxa ye parce que i giri ti tuwa. A di n ke kan bo n ta lambo, n ke yaqen ti ɲonke tu. Ha? Waca, n daxa xiri ke ɲa. Xarno kisku ɲaxaru ya. Wolo na ɲampi maxa. Ɲampa maxa talla. Butu xulle. Ɲampa maxa yi. Serendi xana naxa. Ɲampa maxa jekuru, ɲampa maxa. An ga na fo ɲaŋa xiri an na koŋo da. N xana ga fata n ta mulla n ti. Yo, comme n da n diga me kasu fam. Ɲampa maxa talla. N ke simana di, me ɲi ke gere ke be kama. Ay ni docteur xibaare gel ngiram pam, ma ke ɲa fe. Tege. Ni simana kiyano usuna ne bane. Ma kempe. Waca an xa xaqile ke be kina. An na ko na o se bedda ɲani, dangare xe ɲani. Bo sorona moxo ɲeri, ke be gina an na ko tabono raga. Ke yimme. Ke ta ke ŋolo yere, mange ŋere. Se, o susu me kamata. Digame ke ti an ke ŋalo a kamma. Jogotoru ke an ga feri kutur moxo be. Ni xadi. An ke ŋalo de. An ga feri kutur moxo be. O ga gajaŋa. O nan palleya. O kunan ba na falle linki. Mana mo na gaja a ga bak debe ke. A ga bak debe ke moxo be. O suna tuma. Ke anta. Wayri ke anti yere fo fo yaxarun kutte falle. Alanti worna, alanti sere hari mankaran jar. Wala ke be. Bo ke ko mo ke wacca yeti yaqen ti ɲonke tu. Amutu xarno kisku ɲa. Abada. Wacca amu teng murene. Ke fere ɲana a ga bak debe moxo be. Ken ke ta ke a tuxi ni nta da na xan ke ta. Xa ke debe ke, o nta docteur xibari ma lew. Wala xa na ken debe, xa na xunga dina, inshallah. Ni deberini. Ɲaxandin toro. Xa, min na xali. Xali sexinga. Xali no ko ma ti xenninga. Ni deberini, xar mugu de. Golle ngolo. Kiyani, o na yampe me maxa. Ngada ɲani, sigira ke, o ma to. Ana yogo yo terin kana, ana yogo yo terin kana. Ana yogo, ana yogo yo terin kana, ina daga a sobindi. Wallahi. Yo, kat ke mbuciri. Yo, kat ke mbuciri, o na me to. Oui, entrez. Salam alaikum. Hawjo. Alaikum salam. Kira lambo. Aya fa me. Seynabou. An jom. Ah, ta, to ko la. Ta, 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 ta. Kira lambo. Ta, ta, ta. Jom, jom, jom. Ah, oui. Aya fa me ko. Aya fa me. An yere. Ah, mais c'est le. An ni ma walle. Ah là là, c'est pas possible. Mais an ɲi mina. Ay finti yan fundo. An ɲi mina, Seynabou. Ar ɲi voyage ya. Kira an famingal. Amo. Ah, ça va. Ar ɲi tere ya. Très, très bien. Kira mo, ano golle mo, anda mi. Ah, mais ça va, ça va. Ay mer ke debe wor men, ke debe compliqué ngeen mo. Ça fait longtemps, hein. Wati mi senti ñemeni yar. A ɲa fami, a ɲa fami. Amo. Mais an xine ni laga. Ah? Mais an ke ɲa fami. An xine fa nke me ker. Debe ke mo an ga ta ɲa goli an teni ko. Ah, wala, an ga tu me kamari ni mo ya siya. Ouh, ça fait longtemps. Ni ndaga mfa bande be ɲa. Ouais. Kira mo. Ça fait longtemps. Orang jom. Ma jom ban. A ɲa kam mo. Ouais, ouais, ouais. Lamori ya kile ɲani. Ah, ouais, ouais. Comme pa mangala, nti nali, nali siga. Ah, mais ça, c'est très bien. Amo. C'est très bien. Bismillah, bismillah. Ay, ma ta, ta. Hein? Ta, ta. Muturan ta, comme kono kilani ya. Ta, ta, non, mais écoutez, arrête. Ça, c'est bon. Ah, on est le docteur. On est à la pause, là, c'est vrai. Donc, on travaille, là, ma. Eh, c'est le bon. Amo. Amo. Orang jom. Ah, mais elle est mignonne, hein. Tu es toujours mignonne. Ama, ange, xali maxanya. Anga baki ngata. Non, c'est pas possible. Ah non, mais tu sais que debe ga ɲa, anga ɲa volonté na. Ah, ngira ya mulu, ga, anke mene, a, ta sak fano golle ɲan me. Nka nangana ri na maxa ɲanga golle. Non, mais maxa konu me le village, mbana ni yere, je suis isolé là. Même à 1 heure du matin, tu peux taper à la porte, y a pas de problème. Ya, la, problème te. Comme nga ɲi ri mo fana me mo beta. Mais t'es mignon, hein. Anti kota fanga kapa, rappelé. Et puis, il a mis que la combo kui. Kon maxa ɲa, maxa ɲa te. Mais en combo, c'est original, c'est local. Local. C'est original, c'est local. Ah, local, e xor jom. Mais attends, c'est le tous quand même. Original ɲan ke, docteur. Ah ben, tu es mignon. Donc, c'est pas la peine, an ga téléphone, tipo, tipo, tipo. Non, non, non. Docteur, serum femen. Ngiya. Wolo. Wolo comment? Wolo de. Ah non, mais écoutez, vous pouvez pas me faire ça, hein. I da xibaaren ko debe ke, ngero ko tata da, ntoran pulka bakke debe. Soro mbari ndiga me, xali ko katta, on ta docteur xibaare. Mais écoutez, écoutez. Xali. Écoutez. Xali wala katu. Xali kala de ɲa. Kala de ɲa. Kala de ɲa. Kala de ɲa. Ken garantie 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 ɲa. C'est pas possible, ces gars-là. Ah, mais d'accord, on verra. Ça, là, c'est ton complot, regarde. D'accord, c'est Jacob qui fait ça, alors. Il n'y a pas de problème. Tout ça, c'est le complot de Wolo. Il est le petit frère du chef de village qui a osé comploter contre le docteur Alcantara, même dans son lieu de travail. Ça, il faut faire un rapport, ça. C'est le préfet qui, vraiment, il faut que la police arrive. Ça, je blague pas avec ça. Ça, c'est un complot, ça, c'est violation de domicile. En ce jour, le docteur Alcantara a été violé sauvagement par Wolo, Djakarou, Mangue et quoi, qui d'autre encore. Donc, de toute façon, c'est l'entourage du chef de village. Donc voilà, agression de domicile, violation de domicile. Donc voilà, c'est ton rapport. Ce rapport-là sera envoyé au préfet du département et au major du département. Donc, dans ces conditions-là, monsieur le major, je peux plus continuer de travailler dans un village hostile. Voilà. Ça, c'est signé docteur Alcantara. Je crois qu'ils regretteront très, très fort cet acte ignoble contre moi. Voilà. De toute façon, à partir d'aujourd'hui, je travaille plus. Je ferme boutique et je rentre chez moi. Il faut que je trouve une solution à ça. Ça y est, c'est fini. Il n'y aura plus de docteur dans ce village. C'est fini. Ɲa xaxiri lenki. Vraiment, lenki ken ke yagu, ɲagu i mesa. Docteur ni be fonctionnaire ɲani. Wure de be no, xada daga, xada katu. Xada katu i me maga tampi. Gani an ken tage. Gani togo ŋa woni fo golle sire ni dabari, na yutun dabari. Mais lenki ken ke ŋa anda togo ɲagu. An ke mange. Mange ɲi fi musul ŋa ɲa noxu sa. Yani mesele ŋutu wa wala fini. An ke ŋa, an xaw complot no. Wolo xa an ko xone, a xaw complot no. Yo, bane ken ke ŋa nta ken pimpi kono. A ke ŋa sara ko fini. Police ŋa na ri ko, il faut que na an xa toxo mbagandi. An ke tege wo, mange wo, ke wo, a do xasu, na xa toxo kini police ŋa. Bawo na xa mono tena na xa den. Bawo xa lanta problème ni tin ke ya. Debe ke noxo ŋa ke yan debe gume. Yo. Sefen xan taxay men. Sefen tey. Police ŋa na ri wo na xa den ya. Yo, ken banani. Assalamu alaikum. Alala. Akira la mo. Yugu be ni ga ɲeri xa. Ija santo i daga. Yugu ndangu. Ija santo i daga. Akira la mo. Yaxaru ɲa ko sa ko i ga bone nuku yugu nga jamba. Yaxaru yugu nga na wuru sasa. Yaxaru xa ɲan mendu. Wa xa ɲan mendu. Nanti. Ku feni yugu, yugu le nguru ɲani yere. Debe nga sifle na prix de yugu nguru. Allah. N'est-ce pas? Allah ke tire. Wacha nke, kebe ke di le ɲa ka ɲa baten. Ha, yo wure.